Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Вулама юратакан ӑру ҫитӗнтӗр тесен ачасене кӗнеке тӗнчине мӗн ачаран илсе кӗмеллине эпир пурте ӑнланатпӑр. Ку тӗлӗшпе республикӑра та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, литературӑллӑ Чӑваш Ен конкурс кашни ҫулах иртет пирӗн республикӑра. Ку конкурсра вулама юратакансене тупса палӑртаҫҫӗ тата чи нумай вуланакан кӗнеке авторӗсене палӑртаҫҫӗ, парнесем параҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулхи литературӑллӑ Чӑваш Ен конкурсра чи нумай вуланакан проза номинацире кӑҫал Арсений Тарасов ҫырнӑ «Вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ» кӗнеке мала тухрӗ. Ҫавӑнпа эпир паян студие кӗнеке авторне Арсений Тарасова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Хӑвӑра та, телекуравсене те ыррине кӑна сунатӑп. Вот, Арсений Алексеевич, ман ҫакӑн пек ыйту тӳрех. Вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ. Ҫак кӗнеке питӗ юратса вуласа тухрӑм. Кунта кӗнӗ калавӗсене, калавсем тесе палӑртнӑ вӗсене пурне те. Калавсене питӗ тӗрлӗ ҫулхисем тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн вуланӑ майӑн тӳрех куҫ умне тухать хальхи пурнӑҫ кӑна мар, 90-мӗш ҫулсем те тухаҫҫӗ, калӑпӑр. Ӑна кӑтартакан паллӑсем чылай ӗнтӗ. Мобильниксӗр пурнӑҫ, калӑпӑр ҫапла-и? Вот ман тӳрех ыйту ҫуралчӗ, мӗнле пуҫтарнӑ-ши ҫак кӗнекене кӗнӗ хайлавсене, мӗнле вӗсем вырӑн тупнӑ? Пурте вӗсем пӗр тематикӑллӑ теме пулать? Ну, тӗрӗссипе каласан, кӗнеке ман кӑштах урӑхларах тухмаллаччӗ вӑл. Ҫав леш 90-мӗш ҫулсен кӑтартакан калавсем, вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑччӗ сутнӑ пирки юлашки каҫ кӗнекере. Ку вӑл кӗнеке 91-мӗш ҫултах пулнӑ. 91-мӗш ҫулта. Ку кӗнеке кӑштах лешӗ вӑл ватӑрах ҫынсем ҫинчен, ну, ватӑ ҫынсем ҫинченрех пулнӑ. Пулнӑ. Халь ӗнтӗ ҫак вӗлерсе вӗҫет сарӑ ҫулҫи ӑна ҫамрӑксем валли хатӗрлесшӗнччӗ. Ну, шел пулин те, мӗн палӑртнине калавӗсене ҫырса ӗлкӗреймерӗм тес пулать-и. Хамӑн ҫак ӗмӗт пурнӑҫланса ҫитеймерӗ вӑл. Кайран шутларӑм та 91-мӗш ҫулта тухнӑ кӗнеке вӑл, паллах, сутлӑхра та ҫуккӑ. Студентсем те, курсӗҫсем те, дипломӗсем ҫыраҫҫӗ. Ҫапла, Шкул ачисем унта пӗрехмай ыйтаҫҫӗ ма. Кӗнеке тӗрӗспе каласа сутнӑ пирки юлашки кӗнеке хамра та юлманччӗ. Вот ҫавӑнпа ҫак прозӑпа мӗн ҫырнине пӗрле пуҫтарса пӗр хуплашка айне пуҫтарас тенипе вот ҫавнашкал тухса кайрӗ ӗнтӗ вӑл. Но, ман шутпа, халӗ эп шутлап ӗнтӗ, тен, вӑл лайӑх та ватӑсем те пур унта калӑпӑр. Ҫамрӑксем те пур. Мӗншӗн вӗсене темле ятарласа пӗрле лартни те кирлӗ мар. Ман шутпа, ну хам шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ, ҫамрӑкӗсем те, ваттисем те вӗсене темле ҫыхӑнтаракан япаласем пур пек тӑнать хама. Ну, урӑхла пулма та пултараймасть пуль, мӗншӗн тесен пӗр автор ҫырнӑ, вӑл ват... Пӗр автор ҫырнӑ та, ҫапах 90-мӗш ҫулсем тата халь 2017 вӑл самай пысӑк тапхӑр ҫапла вӗт. Унта 20 ҫул ытла иртсе кайнӑ. Самани те пач урӑх ӗнтӗ. Пач, пач урӑх. Ну, эп шула самана кирек мӗнле те улшӑнма пултарать. Темле самана та пулма пултарать. Ҫын вӑл пӗрех. Анчах та кивелмест. Ҫын ҫынах юлать ун. Чунӗ ҫавнашкалах вӑл юратать, ҫавнашкалах асапланать, ҫавнашкалах пӑшӑрханать, ҫавнашкалах кулянать. Ҫавӑнпа литературӑн тивӗҫӗ те вӑл, тӗрӗссипе каласан, саманана хӑйне кӑтартса пани ҫеҫ мар-ҫке-ха. Вӑл ӑна хаҫат-журналсем тӑрӑх та пӗлме пулать, мӗнлерех самана унта калӑпӑр сӑмахран. Эп шула вӑл ҫыравҫӑ ҫапах та ҫын чунӗпе ӗҫлемелле. Интереслӗ, вот унччентерех 25 ҫул. Шутласан ӗнтӗ 25 ҫула яхӑн каялла ҫырнисем пур кунта ҫапла пулать-ха. Пур, пур. Халь ҫырнисем. Вот вӗсем хушшинче мӗнле уйрӑмлӑх тесе пӑхатӑн та малтан эсир ҫырма пуҫланӑ ватӑсем ҫинчен. Хӑвӑр ҫамрӑкрах пулнӑ чухне ытларах сире интереслентернӗ, сире хӑвӑртан чылай аслӑрах ҫулхисен пурнӑҫӗ. Халӗ вара парнеле мана Париж, вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ, кунта ҫамрӑксем ытларах вырӑн тупнӑ. Интереслӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, унта темле тӗлӗнмелле те ҫукрах пуль. Ҫамрӑк ҫынна мӗн интереслӗ калӑпӑр сӑмахран? Ҫамрӑк ҫын та хӑй пурнӑҫ ҫинче шухӑшлать вӑл калӑпӑр. Паллах. Мана эп хам та ӑнланмастӑп, мана мӗншӗн ватӑсем ҫав тери килӗшеҫҫӗ. Эп ун пирки чылай шутланӑ, хама та тӗпченӗ вӑл. Телевидени ӗҫченӗ пӗрехмай ялсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Ытларах темшӗн ҫав леш хӑйне евӗр ҫынсене тупма тӑрӑшнӑ эп. Вӗсем ытларах ватӑсем пуль. Ватӑсене кайран эп халь ӑнланап, мӗншӗн мана ватӑсем ҫамрӑк ҫине интереслентернӗ калӑпӑр. Ҫамрӑкӑн вӑл тӗрӗссипе каласан пурнӑҫ хаклӑхӗ, пахалӑхӗсем пирки ун шухӑшлама вӑхӑт ҫукрах. Вӑхӑчӗ ҫукрах. Ун унта, кунта, таҫта. Унта, кунта вӑл хӗвӗшет, вӑл. Хӑйне шырать вӑл. Хӑйне шырать, ун хваттерне те тумалла, укҫине тумалла, авланмалла та, юратмалла та, ача та ҫуратмалла. Ун вӑл тӗрӗссипе каласан ҫав пурнӑҫа хаклама ун вӑхӑчӗ те, шухӑшӗ те ҫук. А ват ҫынна мӗн кирлӗ калӑпӑр сӑмахран? Ӑна чап кирлӗ мар, укҫа ытлашши кирлӗ мар, власть кирлӗ мар. Вӑл чунпа ирӗклӗ вӑл. Ну, кирлӗ мар тени ҫавӑн пек пулмалла пек туйӑнать пуль ӗнтӗ вӑл. Пурнӑҫ хӗвӗшӗнчен пур-ха вӗсем, ҫавӑ кирли те пур пуль ватлӑхра, калӑпӑр. Ҫук пуль, ман эп ҫырса кӑтартакан Ҫук, сирӗннисенче ҫук. Эп пурнӑҫра илсе калӑпӑр. Нимле пысӑк укҫа та калӑпӑр, нимле кӗвӗҫӳ те, ӑмсану та, кураймалӑх та вӗсем ҫак хӗвӗшӳллӗ пурнӑҫран мӗнле теҫҫӗ ӗнтӗ, айккинерех, ҫӳлерех тӑраҫҫӗ. Эп ҫавӑнпа ватӑсене юратап. Вӗсен чунӗсем ҫавӑнпа сӑваплӑ теп. Вӗсен шухӑшӗсем таса тесе шутлатӑп эп. Вот ман хамӑн та тӗрӗссипе каласан, ҫамрӑк чунех, ҫамрӑклах калӑпӑр сӑмахран, ҫав хамри темӗнле ял, ял-йышсем, вот мана темле вот панӑ темле тасалӑха, темле ырӑлӑха, темле ҫынна юратас туйӑмсене ҫав тери упраса хӑварас килет ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, халь пӗр сӑвӑ пекки ҫырма пуҫланӑччӗ. Тавах сана, халь сӑмах илсе астумастӑп. Тавах, ну шухӑшӗ ҫавнашкал. Тавах сана тӗлӗкӗм, эсӗ мана тӑван яла илсе кайрӑн. Эп унта чылайранпа пулманччӗ. Унчченхи вӑхӑта таврӑн анне чӗрӗ, атте чӗрӗ калӑпӑр. Унтан халь ӗнтӗ пач пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ, пиртен уйрӑлса кайнӑ ватӑсем, ҫавсем ман тӗлӗкре чӗрӗ. Вот ҫавӑнпа эп тӗлӗке тав тӑвап ӗнтӗ. Вот тӗлӗкре ҫеҫ курма пулать. Ҫавӑнпа эп ытларах ватӑсем ҫинчен ҫыратӑп пулмалла. Халь ҫавсен сӑнарӗсем сирӗн чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ. Ман вот ҫав ҫынсемпе халь хутшӑнас килет. Ларса калаҫас килет. Пӗрле ларса унта пирус сарас килет калӑпӑр. Вот мана халь ҫав пурнӑҫа ҫав ҫитмест, эп ҫавшӑн ҫав тери тунсӑхлатӑп. Вот ҫавӑнпа ахӑртнех ҫак ватӑсем ҫинчен ытларах Ну, калаҫҫӗ-ҫке ханӑ, писатель вӑл, ҫыравҫӑ, хӑйӗн туса ҫитереймен ӗмӗчӗсене хӑйӗн хайлавӗсене кӑларать. Ну, тӗрӗсех Темскер пурнӑҫра пурнӑҫлансах пӗтмен, ҫавӑ вӑл унӑн хайлавӗсенче ӳкерӗнет тесе. Вот кӗнекене кӗнӗ хайлавсенче куна эпир калавсем тесе палӑртатпӑр терӗмӗр. Анчах та пӑхсассӑн калӑпӑшӗпе вӗсем пӗри калӑпӑр 80 страницӑнах ҫитсе кайнӑ, 78-ччӗ пулмалла, вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ. Парнеле мана Париж вӑл 40 страницӑна яхӑн. Ну, пӗчӗкрех калавсем те пур, виҫӗ страницӑллӑ, тӑватӑ страницӑллӑ калавсем. Вот мӗнле шутлатӑр, ҫакӑн пек повеҫ тесех палӑртмалла пулман-и вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ калӑпӑр? Тӗрӗссипе каласан, эп пӗлместӗп те, эп ҫырни вӑл повесть унта, калавӗ, новелла калӑпӑр сӑмахран. Ун пирки ытлашши мӗнле Господь пӗлтерӗшлӗ тесе шутласа кайман ӑна. Ну, повесть тени те чӑвашла вӑл калав каласа панех лайӑхӗ. Ну, ҫавӑнпа... Повествую, вырӑсла каласан. Ну, вӑл еп каласа парап, калӑпӑр, автор каласа парать. Ну, леш, чикӗ леш ҫинче он новелла, новелла, новелла теҫҫӗ. Калӑпӑшне пӑхмасӑрах. Ҫавӑнпа Автор каланӑ та калав тенӗ. Эпир калав, калав пек йышӑнатпӑр. Повесть те, ну, роман пулсан калӑпӑр те, вӑл ӗнтӗ урӑхларах япала. Ӑна ӗнтӗ калав, пысӑк калав теме пултараймастӑп, мӗншӗн тесен вӑл. Ну, паллах, ун пек тӗслӗх пулнӑ пирӗн, калӑпӑр, Александр Артемьев Салампие вӑл роман тесе палӑртнӑччӗ. Кайран литературоведсем тишкернӗ хыҫҫӑн унта вӑл повеҫлӗх кӑна тесе палӑртса халь вӑл повеҫ пек ҫӳрет ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа. Ну, ку вӑл принциплӑ мар пуль. Мана тата ҫакӑ интереслентерчӗ. Кӗскерех калавсенче, калӑпӑр унта, таврӑнни, икӗ карчӑк, унтан Кантюк мучипе кушакӗ. Вот тата шӑрчӑк калавра этем сӑнарӗпе юнашар унта сирӗн хурт-кӑпшанкӑ, качака, кушак сӑнарӗсем, йытӑ. Питӗ интереслӗ сӑнарсем. Ҫынран та тепӗр чухне ырӑрах вӗсем. Вӗсенчен вӗренмелли мӗн чухлӗ калӑпӑр таврӑнни калава вуларӑм та эпӗ. Шукшинӑн калавӗсене те аса илтерет. Вот ҫав таранччен темле кӗске унта, сюжет питӗ кӗске, питӗ вӑр-вар пулса иртет. Анчах та питӗ асра юлакан сӑнарсем. Вот ҫав чӗрчунсен сӑнарӗсене ӑҫтан мӗнле тупнӑ эсир? Ятарласа мӗнле калас пулать, ятарласа ҫавна тӑвас тесе шутламан. Ну, чӗрчунсем ахальтен килмен-ха ӗнтӗ вӑл ман. Халь эп хам шутласа кӗрсе карӑм халь. Мӗншӗн кушак калӑпӑр, кушакне ӑнланап. Мӗншӗн тесен вӑл вот эпир ҫуралнӑ, ӳснӗ, ялтан тухса кайнӑ, тӗнче ҫынни пулса кайнӑ ӗнтӗ. Аннесем пирӗн пӗччен. Вӗсемшӗн выльӑх-чӗрлӗх вӑл ача вырӑнче ӗнтӗ. Ҫавӑнпа выльӑх-чӗрчунсем вӗсем ӗнтӗ ну ҫын пекех. Халь таврӑнни вот унта икӗ йытӑ ӗнтӗ. Ҫын сӑнарне кӗртсе ҫын ҫак икӗ ҫын калаҫнӑ пулсан, ман шутпа калӑпӑр сӑмахран, вӑл вулакан чунне ытлашши пырса тивмессе те пултарать. Ун пеккисем те ҫырнисем те пур. Тепӗр енчен ҫак икӗ йытӑ калӑпӑр, мӗнле калас ӗнтӗ? Хальхи пурнӑҫ проблеми тавраллах калаҫаҫҫӗ-ха вӗсем. Ну, хальхи пурнӑҫ Хальхи этемлӗхӗн проблеми тавраллах калаҫаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен проблеми пек калӑпӑр ӗнтӗ. Пӗри кӑлпасси хыҫҫӑн хулана тухса килнӗ ӗнтӗ. Теприн ун хули яла куҫса пынӑ. Ҫуртне ҫухатнӑ вӗсем. Хуҫи вилнӗ. Вот тӗрӗспе ҫак икӗ чун вӗсем пирӗн проблема эпир шутланӑ пекех ҫав мӗнле калас пулать, пурнӑҫ проблеми пирки шухӑшлаҫҫӗ. Ҫапла. Ӑшпа вулаканшӑн вӑл чуна ытларах тивет пек туйӑнать ма? Ытларах тивет. Ытларах ӗненетӗн, чӑнах та шухӑша каятӑн ытларах. Философилех унта, тарӑн философилех. Тата икӗ карчӑкри, калӑпӑр, кушак сӑнарӗ. Икӗ карчӑк тенӗ те икӗ карчӑк сӑнарӗ пур-ха унта, анчах та ытларах кушакӗ карчӑк пекех унта. Хӑйне тыткалать, вӑл сӑнать ӑна. Кушакӗ те карчӑк унта. Ӑна тӗрӗспе каласан унта вӑл калав виҫӗ карчӑк темеллеччӗ ман. Виҫӗ карчӑка. Мӗншӗн тесен карчӑкӗ хӑй анне. Интрига ытларах пулатчӗ виҫӗ карчӑк. Кушакӗ тата ватӑ шӑши унта. Кушак юлашкине тытма пуҫлать шӑшине ҫавнашкал виҫӗ карчӑк темеллеччӗ. Шухӑшлать унта карчӑкӗ пирки те мӗнле кӑна пӗччен пӑрахса хӑварам тет. Эп ватӑлса ҫитрӗм ӗнтӗ тет. Каям-ши вара тет ҫав Ахванеҫ кушакӗ патне. Ну да. Сирӗн ҫав вӑхӑтрах кулӑшӗ те пур. Проблема пур, ҫав пек пысӑк проблема. Вӑл ватӑскер ӗнтӗ вилсе кайсан, а карчӑк пӗччен лайӑх, а карчӑкӗ кам пӑхать? Кам та пулсан кирлӗ ҫынна апла пулсассӑн вӑл ҫав пӗчченлӗх проблеми. Куракансем чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Арсений Тарасов калав кӑна ҫырмасть вӑл, пьесӑсем те ҫырать. Халь акӑ нумаях пулмасть пирӗн Чӑваш драма театрӗнче унӑн «Туя туй пек тӑвар-и камит» Лартрӗҫ. Каллех ватӑсем ҫинчен. Каллех ватӑсем ҫинчен те, анчах унта ҫамрӑксем те пур. Проблеми кунта, калӑпӑр, калавсенче ытларах драматизм витерсе тӑрать пулсан, пур-ха унта кулӑшла калавсем те пур. Туя туй пек тӑвар-и камитре те тӗрӗссипе халӑх проблеми паянхи чӑваш ялӗсем пушанса пыни, туй та иртмен унта миҫе ҫул. Вот халӑх калама ҫук кӑмӑлласа йышӑнчӗ ку камите. Тӳрех курӑнать, пирӗн халӑх ҫакӑн пек чӑваш ҫыравҫи ҫырнӑ чӑваш камичӗшӗн тунсӑхласа ҫитни курӑнать. Куҫарни мар, вырӑсларан куҫарнисем пур-ха. Вот чӑвашла спектакльшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ. Арсений Алексеевич, сирӗн ку спектакль кӑна мар, маларах та Чӑваш драмтеатрӗ татах та сирӗн пьесӑсене кӑларнӑччӗ. Ку вӑл Инҫет телей ҫути, Салтак шӑпи, Мунча кунӗ, унтан Ольга Тургайпа пӗрле ҫырнӑ Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем. Кусем вӗсем драмӑсем пулчӗҫ. Вот мӗнле вот халь ҫакӑн пек камит, мӗнле пырса тухрӑр ҫакӑн пек камит ҫырасси патне. Эп темшӗн, хамшӑн, маншӑн эп малтанах камитне кайса куричченех нумай шухӑшласа ҫӳрерӗм. Арсений Тарасовӑн камит мӗнле пулса тухнӑ-ши тесе. Мӗншӗн тесен сире ытларах драма ҫыракан пек пӗлетпӗр. Тӗрӗссипе каласан, вот чӑваш халӑхӗ питӗ интереслӗ халӑх вӑл пирӗн. Ҫавӑн пек кӑткӑс шухӑшлаттаракан спектакльсене те ҫав тери чунпа пӑхать. Вот инҫе телей ҫути унта мӗнле калас пулать? Миҫе ҫул пычӗ-ха вӑл? Чылай пычӗ вӑл. Икӗ сезон, 10 ҫул, 10 ҫул. Унтан Мунча кунӗ те калӑпӑр сӑмахран. Вӑл пӑхма йывӑр вӗсене. Вӑл та чиперех пырать халь. Пӗр артистки ача ҫуратма кайнӑ, ҫавӑнпа репертуарта халӗ ҫуккӑ. Ҫав вӑхӑтрах вот эп хамӑр халӑха мӗншӗн мӗнле калас пулать, ҫав тери хисеплеп, хаклап. Вӑл камите те юратать вӑл. Чӑваш вот шӳтре те вӑл пурнӑҫ курать вӑл. Ҫавӑнпа тӗрӗспе каласан эп ятарласа камит ҫырас тесех те пуҫламанччӗ эп ӑна. Темле ҫутӑ, ҫавӑн пек лирикӑллӑ, хам юратакан ватӑсене куракан юратса пӑрахтӑр тесе ҫавнашкалрах пьеса ҫырма пуҫланӑччӗ. Ну, ҫав вӑхӑтрах вот унта темле вот ҫырас процесс вӑл мӗнле пырса каять ӗнтӗ. Тепӗр чухне ху шухӑшламан ҫӗрех пырса тухать ӗнтӗ. Вот ҫавӑрса кӗрсе кайрӗ. Ҫавӑрса кӗрсе кайрӗ вӑл. Вот унта леш о, тет, Якур мучи вӑл бамбук тет. Вот ҫавнашкал леш сӑмахсем тупса пуҫларӗҫ унта калӑпӑр сӑмахран. Унта тата ҫавнашкал. Вот, ну, камите камит пулса кайнӑ. Ну, ҫав вӑхӑтрах унта проблеми ял пӗтсе пырать проблеми. Юлнӑ вӑл, ватӑсем пӗччен юлни юлнӑ, но ҫав вӑхӑтрах эпир куна кулӑш урлӑ куратпӑр. Кулӑш урлӑ вот ҫав мӗнле калас пулать, ну, хамӑрӑн проблемӑсене ӗнтӗ унта ҫак ял пушанни те, ял пӗтни те, унтан куракан ял тӳрех куҫ умне кӑларать вот. Ял, унта пӗтӗмпе ватӑсем калӑпӑр. Чуна вӗт ял чӗрмелеме пуҫлать. Пӗтеретпӗр хамӑр ялсене эпир калӑпӑр сӑмахран. Унта ҫав ман пекех вӑл пирӗн пурнӑҫран уйӑрса кайнӑ хӑйӗн умӗнхи ватӑсене аса илет вӑл. Вӑл ҫавӑнпа вӑл тунсӑхлама пуҫлать ял ҫинчен, ялшӑн. Эп мӗнле тунсӑхлап, ман тӗрӗссипе каласан ҫав пьесине ҫырнин ӗнтӗ темле пур унта сверхзадача темскер те пӗр унта эпир тӗллевсем лартмалла калӑпӑр сӑмахран. Мӗн ҫинчен вӑл пьеса? Вӑл ман тунсӑх. Ҫав ялшӑн тунсӑхлани, ҫав ҫынсемшӗн тунсӑхлани, хам ялта пурӑнманшӑн хама ӳпкелени унта калӑпӑр. И вот ҫак артистсем тӗлӗнсе кайма лайӑх выляҫҫӗ, сӑнарсене лайӑх тунӑ. Вот ман, бля Господь, хам пьеса ҫырнине манса каяп, ман ҫав ҫавнашкал ватӑсемпе пӗрле пурӑнас килет. Ҫавӑнта пурӑнса курнӑ пек. Ну, ҫапах та ман... Кунта Валерий Николаевич ман Яковлева уйрӑмӑн тав туса хӑварас пулать, мӗншӗн тесен вӑл мана ӗҫлеттерчӗ ку пьесӑпа. Вӑл вуласа тухрӗ, шӑнкӑравлать. Пьесӑна лартас шухӑш пур тет. Ну, ку ҫак малтанхи вариантпа лартнӑ. Спектакле ҫамрӑксем ҫӳремеҫҫӗ пуль Ҫамрӑксен сӑнарӗсене кӗрсен лайӑх пулмалла терӗ. Вот ҫавнашкал пьеса Маранда Яша тупӑнчӗ хайхи. Яша тупӑнчӗ, унтан... Ывӑлӗ, ывӑлӗ пулнӑ пуль малтанах пырса кӗрет, ывӑлӗ хӗрӗ. Вӗсем пулнӑ пӗтӗмпе мӗнӗсем. Унтан, мӗнле Господь, пӗр тӑватӑ редакци пулчӗ. Вӑл мана питӗ ӗҫлеттерчӗ. Мана тӗрӗссипе вӗсем Валерий Николаевич Яковлевпа эпир унпа тӑватӑ ман тӑватӑ пьеса вӑл сцена ҫине кӑларчӗ. Мана унпа ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен вот пире никам та пьеса ҫырма вӗрентмен. Эпир пьеса мӗнне те чухласа каймастпӑр. Ну, вуланӑ унта калӑпӑр. Пьесине те ытлашши вуласа кайман-ха эпир. Ну, курнӑ, пӗр спектакль курнӑ калӑпӑр. Ҫырма ҫӑмӑл пек туйӑнать вӑл темтепӗр мӗнӗ. А вот ҫыран та вот пьеса пек ӗнтӗ хам шутпа. Но Валерий Кашпа вот пӗрле ӗҫлен, вот вара ӑнланса пыран, мӗнлерех ҫырмалла пьесӑна калӑпӑр, мӗнлерех унта ҫавӑрттармалла ӗнтӗ. Вот вӑл инҫет телей ҫутинче мӗнле ун пекех ӗҫлемен вӑл пьесӑпа. Мӗнле Господь мӗнле илсе пынӑ, вӑл мана тепӗр кунне каларӗ. Халь мӗнле пур, ҫавӑн пек лартма пултаратпӑр терӗ, анчах та мӗн. Вот пӗр героиня, пӗр хӗрарӑмӗ валли вылямалӑх, сӑнар тумалӑх материал пур, вот теприн валли ҫитсе кайман, шухӑшласа пӑх-ха терӗ. Вӗсем иккӗшӗ пӗр хӑма ҫинче. Вот ҫав япаласене эп хам валли уҫса пырап. Мӗнле тумаллине. Мӗнле тумаллине. Вот ҫавӑнпа калап, Валерий Николаевич вӑл мӗнле калас пулать, сывлӑх пултӑр унӑн, Турри сывлӑх патӑр. Вӑл питӗ вӑйлӑ специалист. Тата вӑл питӗ вӑйлӑ редактор. Вот ҫак ҫырнинче ытлашши предложени калӑпӑр. Ытлашши сӑмахсене вӑл питӗ вӑйлӑ асӑрхать. Вара кӑрнашпа пек туртса хурать. Вот. Ну, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пьеса вӑл диалогсӑр тата ҫивӗч конфликтсӑр пулмасть. Ҫак енсемех сирӗн, ман шутпа, вот ҫак кӗнекепе паллашнӑ чухне хӑш-пӗр хайлавӗсене те кӗрсе кайнӑ. Калӑпӑр, вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ хайлавра. Эп темшӗн ӑна кино пек курса вуларӑм. Сценари пек, хатӗр сценари пек. Кӑштах унтан-кунтан тӗккелесен, унтан темле питӗ интереслӗ кино пулма пултарать пек туйӑнса пычӗ мана. Пӗлместӗп, эсир хӑвӑр мӗн шухӑшлатӑр ҫавӑн пирки? Питӗ тӗрӗс асӑрханӑ, мӗншӗн ман хамӑн ҫав тери кӑмӑл пур ӑна кино ӳкерме. Эп тӗрӗссипе каласан, пьеса ҫырасси те вӑл ман, тӗрӗссипе каласан, кино сценари ҫырас тенинчен пуҫланса кайрӗ вӑл. Инҫет телей ҫути вӑл пулмаллаччӗ кино. Ӑна ҫырма пуҫланӑ кино сценари пек. Эпир Геннадий Терентьевпа Ухтер мучи унпа юнашартара ҫуртсенче пурӑнатпӑр. Ну, хутшӑнаттӑмӑрччӗ. Калаҫса ҫӳренӗ телефонпа вӑл ман телевиденипе тӑвакан кӑларӑмсене пӑхатчӗ те ялан шӑнкӑравлать. Вӑл ҫавнашкал темле туслашса кайнӑ эпир. И вӑл чӑвашла киносене, тӗрлӗ киносене унта, Инди фильмӗ унта калӑпӑр, вырӑссисем унта тата ытти мӗнсене вӑл чӑвашла куҫарса чӑвашлататчӗ ӗнтӗ. Вӑл мана пӗрре каларӗ, терӗ, дай-ка чӑвашла кино тӑватпӑр терӗ. Ҫырать сценари терӗ. Ҫавӑн пек кино ӳкермелли сценари. Ну, шутласа ҫӳрерӗм, ман ҫавнашкал сюжет пек ӗнтӗ вӑл. Вот пӗр арҫыннӑн арӑмӗ вилнӗ, арӑмне ӗнтӗ масар ҫине пытарнӑ. Ҫак арҫын вот ҫак хӑйӗн арӑмӗшӗн ҫав тери тунсӑхласа ялти ҫуртне сӳтет, масар патне кайса лартать те, и вот масар ҫинче пурӑнма пуҫлать. И кашни каҫ хӑйӗн ҫурчӗн крыльци ҫине ларса ҫӑлтӑрпа калаҫать. Вот эпӗ ҫавнашкал ҫырма пуҫларӑм. Кайран пӑхап та темскер пьесӑна куҫса пыра пуҫларӑм ман. Вот ҫавнашкал пьеса пулса кайрӗ. Ну, пӗрремӗш опыт пуль ӗнтӗ. А фильмӗнче ҫак. Арҫыннине Микулян е вылямаллаччӗ Геннадий Терентьев. Вот ҫавнашкал. Ну, апла пулсассӑн малашне сирӗн сценарий ҫырса кино валли ӗҫлес Эп ҫавӑнпа телевиденинче нумай ҫул ӗҫленине пула ахӑртнех мӗнле калас пулать, пьеса патне пырса тухмаллах пулнӑ. Ну, пьеси ман кӑштах мӗнле калас пулать, пьеса пуль ӗнтӗ. Ну, ытларах, паллах, кино сценарий сӗнӳ пур унта. Ну, пӗр енчен... Ну, паллах, вӑл пӗлтермест киносценарий тесе унта илемлӗх те ҫук, ним те ҫук тенине пӗлтермест. Йӑлтах йӗркеллӗ унта, йӑлтах йӗркеллӗ. Анчах Ман тӗрӗссипе кино пирки ҫав тери ӗмӗтленсе пурӑннӑ кинорежиссер пулас килетчӗ. Студент чуне пӗр кинона, калӑпӑр сӑмахран, не болит головой дятла, унта «Сто дней после детства» тата ытти фильмсене пӗр 10 хут курнӑ пулӗ, тен ытларах та. Ман ҫав тери кинорежиссер пулас килетчӗ, анчах та вот ҫав леш вырӑсла лайӑх пӗлменни, унта кинорежиссер пулас тесен кинематографи институтне каяс пулать Мускавра вырӑсла лайӑх пӗлменни, унсӑр пуҫне ҫав ташлама, юрлама пултарайманни мана унта. Ну, вӑл сирӗн пулатчӗ ӗнтӗ, ялта пурӑн, ялта ӳснипе сирӗн май пулман тӗрлӗ кружоксене ҫӳреме тата ытти ҫӗре те. Вӗренме кӗреймест пуль тесе, вот ҫак ӗмӗт вӑл пурнӑҫланмасӑрах юлнӑ ӗнтӗ. Ну, вот ҫавӑнпа кинопа юрлама пӗлмест тенипе килӗшесех килмест-ха. Сирӗн, калӑпӑр, эсир ҫырнӑ юрӑсене Иван Христофоров юрлать, Гордеевсем юрлаҫҫӗ, шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и, пулнӑ-пулнӑ пуль, халӑх тен пурте пӗлмест те пуль авторӗ кам иккенне. Эсир хӑвӑрах сӑввине те ҫырнӑ, юррине те ҫырнӑ. Вот ҫак мӗнле пуҫланнӑ, вот мӗнле кӗрсе кайнӑ кӗвӗ тӗнчине темелле? Эп ку кун ҫине юлашки калаҫма та вӑтанап тӗрӗспе каласан. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Ну, юррана композитор кӗвӗлет калӑпӑр. Кӗвӗлес тесен ӑна ятарлӑ пӗлӳ Эп ӑнланап йӑлтах, анчах та юррисем вӗт-ха хит парадсенче те ҫӗнтерчӗҫ пулмалла вӗсем, халӑх юратать вӗсене. Тепӗр енчен, эп музыка инструменчӗ калама пӗлместӗп калӑпӑр. Ман ҫав тери мӗнле Господь пианинопа калама вӗренес килетчӗ. Ну, ялта мӗн пианино ӗнтӗ. Ну, тӗрӗспе каласан, Патӑрьелӗнчен, район центрӗнчен 5 ҫухрӑмра кӑна пурӑннӑ-ха ӗнтӗ. Патӑрьеле ҫӳреме пултарнӑ ӗнтӗ. Ну, хӑюлӑх те ҫитмен тӗрӗспе именчӗк е ҫав тери мӗскӗн ҫын тӗрӗспе мӗскӗн ачи. Ҫавӑнпа маран музыкӑна музыкант пулмасса пӗлнӗ ӗнтӗ. Ну, юрра-кӗвве ҫав тери... Шалтан туякан ҫын эсир апла. Юратса. А ҫак шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларари унта пулнӑ-пулнӑ, манас ҫук. Тата ытти хӑш-пӗр унта юрӑсен те кӗвви ҫураласси вӑл тӗрӗспе ну, ӑнсӑртран, ну, ҫапах та ӑнсӑртран та мар пуль. Вот гитара пӑнтӑртатса ларан, Вот темле кӗве туйса илен. Вот ҫав кӗве мала аталантаран. Вот гармони текен япала пур, закон. Вот ҫак аккордпа ҫак аккорд вӗсем юнашар тӑма пултараймасть. Вӗсем хушшинче тата тепӗр кӗртсе лартас пулать. Вот ӑна ӑнланни те пур вӗт-ха сирӗн. Вот ҫак ӑна туйса, ӑна хӑвна хӑнӑхтарма пултарать, вӗрентме пултаран, хӑвна валли уҫма пултаран ҫак мӗне, мӗнле тумалла. Вот ҫак кӗвӗрен ҫак ҫавӑн патне куҫма тепӗр аккорд лартса вӑл вот телевиденинче монтаж теҫҫӗ. Вот план, пысӑк план пӗтӗмӗшле. Унтан вӑтам план теҫҫӗ, унтан шултра план. Вот вӗсене ҫавӑн пек пысӑк кадрпа, пысӑк планпа тепӗр пысӑк плана юнашар лартма ҫук-ха, юрамасть. Вӗсем хушшинче унта е калӑпӑр сӑмахран ҫак шултра ҫын сӑнне кӑтартни калӑпӑр сӑмахран та ҫавнашкал. Вот ҫав гармони вӑл кӗвӗре те ҫав япалах вӑл. Тӗрӗссипе каласан, эп халь кӑштах ҫавӑн пек шухӑшлап калӑпӑр. Енчен те ҫак искусство темле пултарулӑх законӗсене кӑштах эс чухласан калӑпӑр сӑмахран, эс чӑнласах та вот юрта кӗвӗлеме пултаран. Калав та ҫырма Калав та ҫырма пултаран, пьеса та ҫырма пултаран. Ну, пӗлмес, юрлама та пултаран пуль. Мана тӗрӗссипе... А, унтан ҫавна кӑштах тӗшмӗртнех сана хуть эс кирпӗч хур, хуть кӑмака ту, пӗрех ҫав майне, мелне, меслетне ӑнланса илме пултаран. Эп ҫавна мӗнле калас пулать, от пултарулӑх ҫыннин ҫав уйрӑмлӑхӗ мӗнре вӑл калӑпӑр. Вӑл кирек мӗнле ӗҫре, калӑпӑр, технологире вӑл ҫав япаласене тӗшмӗртсе илме пултарать вӑл. Тӗшмӗртсе илсе хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарма пултарать. Пурнӑҫ та вӑл, калӑпӑр, хӑй тӗллӗн ҫавӑн пек хӑй тӗллӗн аталанса е калӑпӑр унта ҫавӑн пек пӑтранса темскерле пымасть вӑл. Ун хӑйӗн темле законӗсем пур калӑпӑр. Эп шула вот пултарулӑхра та ҫав вӗсем пур, вӑл пурнӑҫра та ҫавӑн пек ҫавнашкал темле пурнӑҫа вот майлаштарса, йӗркелесе, майласа пымалли хӑйӗн йӗрки, законӗсем пур. Ҫак самантпа усӑ курса сире пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Сӑвви те ҫырӑнтӑр, калавӗ те, пьесисем те лартӑнччӑр. Ӑнӑҫусем сире. Сире вара куракансем аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш ҫыравҫи, драматургӗ Арсений Тарасов пулчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.